Congregación Rosario Guaraní ome'ẽ peve maitei che hermanokuéra enterovévape, katu haguére péicha ja ñaime hína oñondive iporãiterei ha péicha mante ikatúta ñañemokyre'ỹ enterovéva. Así que, bueno, ñañepyrũ porã hag̃ua che hermanokuéra, po anima enterovévape ikatúramo pejapo, ñañembo'ymi hag̃ua ha japurahéi hag̃ua pe purahéi número 22, Itítulova Pe Rréino ogovernáva, tou katu, ipyguapy Apocalipsis 11, 15-pe. Así que japurahéita upéicharõ. Ore Ru Jehová, rovy'aiterei ikatu haguére ko ko ka'arúpe, ikatu haguére oime ore hermanokuérandi, péa ko nde rógape, ko salón iporãitéva, Jehová ikatu haguére péicha roñereuni libremente, ha'e peteĩ regalo tuichaitereíva. Upe haguére roagradece ndéve ikatu haguére roime ko'ápe, ha ore hermanokuéra avei ojekonectáva orendivei hína Zoom ha YouTube rupive, ikatu hag̃uáicha péicha ñondiveipa romomba'eguasu nde réra, Jehová. Ha rojerure ne bendición péa ko reunión-pe ikatu hag̃uáicha enterovéva roaprende heta mba'e, ikatu hag̃uáicha opoko ore korasõre, ha péicha Jehová ore jeroviápe ikatu hag̃uáicha ore mbarete ha rosegi ko nde rape porãitévare Jehová rog̃uahẽ peve upe nuevo mundo-pe. Upévare Jehová rojerure ndéti perdón, ikatu hag̃ua avei siempre roime porã nde ykére, ikatu hag̃uáicha opa mba'e rojapo vai va'ekue Jehová rehasa hag̃uáicha por alto ha oreperdona. Ha roheja péa ko reunión ore Rey Jesucristo réra rupive ha hérape ro'e ndéve. Amén, Jehová. Bueno, péicha che hermanokuéra ñañepyrũ ko este día ko reunión ja'éma hag̃uáicha ha ñañepyrũta pe tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ojetituláva. Jehová ojapo peteĩ pacto Davídndi. Así que iporãitereíta pe ko parte hína porque ñanemopy'amongetáta hína pe pacto ojapo va'ekue Davídndi ha mba'éichapa ñande ñandeafecta upéva ajépa de buena manera. Así que opa iporãitereíta hína ñahesa'ỹijóvo upéva. Avei pe parte oro ku'i oĩva la Bíbliape jakontestáta péa ko porandu. Mba'e profecíapa oñekumpli David oganárõ guare umi moabítape? Ipyvapýva hína Segunda Samuel 8:2-pe. Upéi katu jahecháta avei upe parte jaiko cristiano teéicha, upe parte umi mba'e ideprovéchotava congregación-pe, jahecháta hína peteĩ bosquejo oñe'ẽva ajépa umi asamblea-re, upe asamblea regionales, ha mba'éichapa en cada parte oreko ha mba'épa la iñinteresante ha mba'épa la ñaaprendéta upépe parte. Avei japurahéita peteĩ purahéi pyahu. Así que iporãitereíta pe ko parte hína avei. Upéi jahecháta peteĩ parte de 5 minutos eipuru predicación-pe umi noticia osẽ ramovéva. Ha ñande katupyryve hag̃ua hína pe predicación-pe mba'éichapa ikatu jaipuru, ajépa. Ha pe estudio bíblico de la congregación, lección 6, ñañepyrũta ñaanalisa. Bueno, ko'ág̃a jahejáta ñande hermano Irrito Alviso kárgope pe parte tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme. Ha ajépa mba'eichaite oiméne oñeñandu David oikuaárõ guare ke Jehová oelehiha chupe ojapo hag̃ua peteĩ pákto hendive. Ke sorprésa ne raka'e ha ajépa pórke ñande ñapensáramo ha'e peteĩ kuimba'e ñandeichagua omba'apóva Jehová servísiope, péro sin embargo orresivío ko'ã mba'e tuicha osorprende chupe seguramente ha ajépa. Péro upévare ochukaháicha ñande ápe Jehová ohayhueterei Davídpe. Mba'eichaitépa ohayhu? Péro mba'érepa ha'e ohayhueterei va'ekue Davídpe? Bueno, pórke he'i ko'ápe ke ha'e ohecha David ipy'aite guive ojaposeha peteĩ mba'e iporãitereíva. Ha upéicha opromete chupe ke ifamiliakuéragui osẽtaha peteĩ eredéro, ajépa? Upévare ohechuka ñandéve ko'ápe ke Jehová oguerohoryeterei pe David ojapo va'ekue. Ha upéicha rupi oelehi chupe, ha ajépa jaleemína chendive ikatúramo Segunda de Samuel capítulo 7, el versículo 11 ha 12, upépe he'i ke amoĩrõ guare umi hués che puévlo Israélpe, ha che ndahechamo'ãvéima umi pene enemígo osegi penemolesta. Che, Jehová, ame'ẽta ndéve peteĩ rréino. Che, Jehová, aprometéma ndéve upéva. Ág̃a nde remano vove, che ajapóta rréi ne famíliagui peteĩ nde ra'ýgui ha amombaretéta irréino. Así que ápe péa omondo Natánpe ajépa Jehová omombe'u hag̃ua Davídpe umi mba'e Jehová he'i'akue ojapotaha hese. Omoĩtaha kómo ifamiliarégui peteĩ pákto ojapo hendive ikatu hag̃uáicha he'i pe ifamiliarégui mba'épa la oikótava, no? Ha mba'épa Jehová, mba'érepa Jehová oguerohoryeterei? Bueno, oguerohory pórke ha'e siémpre pe iservísio ojapóva Jehovápe g̃uarã, Jehová ohecha ke osẽha ikorasõite guive. Ha entónse upéicha rupi ojapo péa, no? Péro la pregúnta es, Mávapa hína pe oisãmbyhýtava ko goviérno opa ára g̃uarã? Bueno, jamoñe'ẽmína el capítulo 2, perdón, capítulo 7 de Segunda de Samuel, ko'ág̃a pe 13 ha 14. Upépe he'i, Ha'e hína pe omopu'ãtaha peteĩ óga omomba'eguasútava che réra ha pe tróno irreinopegua omombaretéta pára siémpre. Che ha'éta itúa ha che katu ha'éta che ra'y. Ha'e ojapo jave algúna kósa ivaíva che akastigáta chupe, akorrehíta chupe yvypóra ojapoháicha. Osea ke ko'ápe mba'e la ohechukáva, ja nuevamente ohechuka hína mba'éichapa Jesús pe Nazaretgua, mba'éichapa Jehová ha por medio de pe ánhel Gabriel omyesakãve he'ívo Jehová omoĩta chupe irréino itúva David rendaguépe. Así que Ko'ã mba'e seguramente David noentendéi araka'e inmediatamente, ajépa ogueraha chupe tiempo ikatu hag̃uáicha ontende, upéicha rupi Natán oñemoñe'ẽ ha he'i chupe mba'épa la oikótava. Péro sin embargo, jahechaháicha pe primer ta'angápe, mba'e la ojapóva hína David? Ojepy'amongeta, ajépa? Jahecha upépe mba'éichapa omaña mombyry ha oñepo'amongeta, mba'éichaiko Jehová cheelehi chéve, mba'éicha iko péa hína, ajépa? Péro sin embargo ha'e ndodudái ningún momento la Jehová he'íva chupe la oikotaha hese, pe pákto ojapo rupi. Al kontrário, ha'e upépe oñepyrũ avei oagradese Jehovápe, ajépa? Ha upéva ohechuka ñande mba'éichapa avei Jesucristo he'i ndojeporavói votación rupivo, sino Ñandejaraite voi oiporavo chupe. Ndaha'éi ko teĩ montón de gente ovotáta hese ikatu hag̃uáicha ojupi como rey, pero sin embargo Jehová opromete ha he'i chupe ke ha'e ha'etaha hína pe rey pe irréinope. Upéicha avei Jehová he'i ohechauka okumpli ha opromete va'ekue Davídpe. Ñandejára promésa araka'eve ndopytareíri Jaikuaa upéva ke oñekumplitaha katuete. Ha péicha oñekumpli voi Isaías capítulo 10, perdón, capítulo 55, el versículo 11, he'i ke entéro mba'e che jurúgui osẽva ndojeremo'ãi chéve sin resultado. Ha ñande jahecha mba'éichapa Jehová okumpli ñane tiémpope ha ajépa directamente ñande jahecha. Seguramente David aquel entonces ojepy'amongeta ha oikuaase mba'éichatapa la oikótava ko'ã mba'e. Ha ñande jareko pe priviléhio jahechávo ko'ã mba'éichapa Jehová okumpli pe pákto ojapo va'ekue Davídndi. Ha mba'éichapa avei ideprovécho ñandéve ko'ã tiémpope ha pára siémpre. Upévare he'i umi mba'e ojehupytýva pe Mesías ogoverna rupi ñanevenefisiáta pára siémpre. Así que, mba'e la ohechukáva ñandéve, si no ohechuka ñandéve segunda de Samuel, ko'ág̃a jaleemi ikatúramo, capítulo 7, versículo 15 ha 16. Upépe he'i, Che siémpre ahayhuetereíta chupe, ha ndarrechasamo'ãi chupe arrechasa haguéicha Saúlpe. Che aipe'a va'ekue chupe ne renondégui. Ne família ha ne rréino núnka ndopamo'ãi, ne goviérno opytáta opa ára g̃uarã. Así que qué garantía Jehová directamente omoĩ chupe ha ajépa? Ha oikuaa ha'e mba'éichapa la ojejapóta. Jepe nontendeguasúi ra'e David, péro sin embargo upe responsabilidad ohechaukáva chupe orekóta por la descendencia de toda la familia, bueno, con el tiempo oñekumpli. Upévare ochuka he'i ñandéve David ogovernárõ guare Jerusalénpe, Jehová ojapo hendivéi peteĩ kompromíso oasegura chupe pe Mesías outaha ifamíliagui. Ohechukaháicha ñandéve Lucas capítulo 1, versículo 30 al 33. Ha péicha Jehová omyesakã porã pe Mesías outaha rréi David desendénsiagui. Upévare ha'e orekóta derécho legál ogoverna hag̃ua pe Irréino Mesiánope. Así que, qué, qué privilegio orresivi aquel entonces David, ha mba'éichapa avei ohechauka Jesús rupive David goviérno ndopamo'ãi araka'eve. La Biblia he'i voi iñe'ẽ, iñe'ẽ, perdón, iñemoñare hendaguépe opytáta opa ára g̃uarã, ohechukaháicha Salmo 89, 34. Ha si, ñande, che hermano-kuéra, jahecha péva mba'éichapa ñanebeneficia ñande avei ko pacto ojapo va'ekue Jehová David-ndi. Ajépa ñane ko'ág̃a ñane tiémpope ñande jareko pe priviléhio jahechávo mba'éichapa oñekumplipa ko'ãva ha mba'éichapa avei Jehová de antemano jahe'íma va'ekue la ojapóta ha oikótava. Ha ñande jahecha, ajépa? Upévare jajepy'amongetákena ko'ã mba'ére, jahecháramo pe segunda ta'anga ohechauka ñandéve avei mba'éichapa upépe Jesucristo omaña hína ja ko'ág̃a pe ko yvy ape ári. Ha omaña káda uno ñande rehe hína mba'éichapa ñande ñaĩ avei henondépe. Jarekópa pe korasõ oreko va'ekue David avei ke he'i ke Jehová oguerohoryeterei hague Davídpe pórke iporãva meménte kuri ojapo Jehovápe g̃uarã. Ajépa? Ha Jehová ovy'aiterei ohechávo kuri mba'éichapa David. Ha ñane tiémpope ñande avei ñañeha'ã. Jehová ohecha pe esfuérso káda uno ojejapóva hína ñambotuicha hag̃ua chupe ha jarrespeta chupe pe ita'ýra ha'e onombráva kómo prínsipe ha jeko yvy ape ári. Upévare ohechuka ñandéve pe ta'angavýpe he'i pe kuarahy ha jasy ñanemomandu'a pe Mesías ogovernataha pára siémpre, según ohechuka ñandéve Salmo 89, 35 al 37. Ñande jaikuaa hajépa ke pe kuarahy miles de áñoma oĩ hague, ha ndopái araka'eve. Hajépa osẽ vez tras vez, osẽ ha oike, osẽ ha oike, ha pe jasy upéicha avei. Hajépa entonces upévare he'i jajepy'amongetárõ ko'ã mba'e Jehová ojapo va'ekuére ymaiterei guaréma, péro sin embargo mba'éichapa ñane tiémpo ñande siertoite la he'íva pe goviérno Jesús orekóta Jehová omoĩva ipoguýpe ndopamo'ãi núnka. Ha ke garantía hajépa? Upévare he'i káda ke rehecha umíva, ejepy'amongetákena umi vendisión Jehová oprometévare ndéve ha ne famíliape, ha ha eñeha'ã ekumplipaite ko'ã mba'e oikóta hína pe Irréino poguýpe. Así que, queridos hermanos, ko'ã mba'e ojapo va'ekue Jesús ñande rehehápe ha Jehová ojapo va'ekue pe pákto aquel entonces Davídndi, ha ñande después de tanto miles de áñoma mba'éichapa ko'ág̃a jahecha ko'ã cumplimiento. Ha no solamente jahecha, sino jahecha mba'éichapa ha'ekuéra Jehová osegi ojapo iñorganisasiónpe a través omyakã hína ita'ýra Jesucristo. Ke pákto ojapóva ñande rehehápe, ajépa? Así que, queridos hermanos, Jehová ohecha ha Jesucristo pe cada esfuerzo cada uno ñande jajapóva hína. Ha ohecha avei pe sufrimiento de cada uno jajapóva, pe upéva ko pákto Jehová ojapo va'ekue ñanebeneficia ha ñanemombarete ikatu hag̃uáicha jasegi tenonderã oto ou peve pe Ñandejára mundo pyahu. Iporãitei Rito, gracias mante pe ko parte emoasakã porãite haguére. Ko'ág̃a jasegíta pe parte oro ku'i oĩva la Biblia-pe ha apyarã jehete ñande hermano Jorge Cargo-pe. Le damos la bienvenida a esta hermosa parte en la que podemos compartir el oro cuí que hemos encontrado, ¿verdad? La primera porandú está basada en 2 de Samuel, capítulo 8, versículo 2. Así que si alguien desea leerlo. A ver, Rafael, por favor. David ogana avei umi moabítape ha he'i chupekuéra oñeno hag̃ua ojoykerepa, ojagarra peteĩ pióla omedi hag̃ua chupekuéra. Ha umi opytáva pe pióla ome'ẽha peve, umíva ojejuka. Peteĩ, perdón, péicha ojapo dos vése ha ojuka umi mokõi grúpope. Upéi omedi jey una ves ha umívape oheja oikove. Umi moabita opyta David poguýpe ha opaga va'erã chupe impuésto. Gracias, Mante Rafael. La porandu para este texto es, Mba'e profecíapa oñekumpli David oganárõ guare umi moabítape? Jesús. Profecía omoñepyrũguare eja jakuaiháicha David orrepresenta kuri Jesúspe kómo rréi. Upévare jaikuaa Balaam profecía oñekumplitaha avei Jesús omoĩ vove ipoguýpe iñenemigokuérape. Y justamente el ángel opresentaba Maríape, también le explicó esta profecía, que Jesucristo venía a ser de David y que iba a ser el representante tuichavéva. Gracias, Mante Jesús. Excelente. La segunda porandu es, Mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovechotáva ndéve predicación-pe térã ambue mba'épe? Carlos, por favor. Capítulo 7, 29-pe jahecha mba'éichapa David ojuvure Ñandejárape pe irréino opyta hag̃ua no como algo, digamos, poderoso, sino que oescoge hag̃ua oĩ hag̃ua Jehová renondépe para siempre. Upéva ñanembo'e que muchas veces La iñimportánteva ñaĩ Ñandejára renondépe, ndaha'éi quizás la iñimportantevéva peteĩ reinado, ajépa. David la ndoipota va'ekue siempre, Jehová ome'ẽ chupe pe bendición oservi chupe para siempre. Gracias, Mante. Mirta, por favor. El texto de segunda de Samuel 7:14, Jehová iñimportante terei he'i, porque el texto dice, Che ha'éta itúa ha ha'e katu ha'éta che ra'y, ha'e ojapo jave alguna cosa ivaíva che acastiga chupe. Corregíta chupe yvyporakuéra ojapoháicha. Si bien Jehová usó acá una metáfora de un castigo figurado muy severo dado con azotes, comparado al látigo, es porque cuando Jehová hizo el pacto con David, si su descendencia hacía cosas ivaíva o castiga chupe. Por eso esto nos importa a nosotros, porque todo esto se cumplió cuando Babilonia destruyó Jerusalén. Por eso, ñande avei, si nosotros no tenemos presente que todas las cosas que Jehová dice las cumple exactamente, nosotros también, si nos corremos de lo que son las normas de Jehová, vamos a tener el mismo fin. Excelente, hermana. Gracias. Jacinto por Zoom. Había levantado la mano. Sí, ¿me escucha? Sí, correcto. Bien, chéve chegusta ko semánape Segunda de Samuel capítulo 7, versículo 23-pe he'íva, ápe jahecha ajépa mba'éichapa he'ívo ndaipóri ótro tetã ikatúva oñekompara nde puévlo rehe, Israel rehe, ajépa en aquel tiempo, mba'ére pórke Jehová ohayhu ipuévlope ha avei he'i ojapo hague heta milágro tuichaitereíva hesekuerahápe. Ha avei ko tiémpope péa chembo'e ajépa ndojapói milágro ko tiémpope, péro avei jahecha ajépa Jehová mba'éichapa imba'e porãiterei ha avei ñande ñañeha'ã jajapo ikatumíva guive, jaipuru umi herramienta ha jagueraha pe mensaje porã ikatu hag̃uáicha Jehová avei cheguerohory como en aquel tiempo ajépa ikatu hag̃uáicha avei apertenece ipueblo-pe. Entonces, pévare chembo'e pe ko parte pe ko texto. Gracias, mante, Jacinto. Mario, por favor. En capítulo 7 comienza con David contándole a su amigo Natán que él iba a hacer una casa para Jehová en el templo, ¿no? Entonces Natán le dice, anda en el 3, haz lo que te dice tu corazón porque Jehová está contigo. Pero esa misma noche Jehová lo corrige a Natán, dice, no, él no va a hacer el templo, el que lo va a hacer es su hijo. Entonces ahora Natán tenía que ir a corregir a su amigo, ¿no? Y con humildad lo acepta, va y lo hace, ¿no? Y después vemos que Natán sigue contando con el favor divino de Jehová. ¿Qué nos enseña esto? Que a veces a nosotros Jehová decide corregirnos. Entonces, igual que Natán, debemos aceptar humildemente esa corrección, que seguramente es para nuestro bien. Excelente, gracias, mante Mario. Por Zoom, familia Ramírez, por favor. Gracias, Jorge. Chéve chegusta, Segunda Samuel, capítulo 7, versículo 18, por ejemplo, hay en parte que dice que rey David oho oguapy Jehová renondépe ha he'i, Ñandejára Jehová opa mba'e, Ñandejára Jehová regovernáva opa mba'e, máva piko che ha che familia rejapo hag̃ua hetaite mba'e porã ore rehehápe. Rey David ovy'aitereíkuri Jehová olegi hague chupe como rey, ha no solamente olegi chupe, incluso se beneficiaron toda su familia y nosotros también, ikatu javy'aiterei ñaime hague ko organización de, como testigo de Jehová, no tenemos como para agradecer todas las cosas que nos da Jehová. Esto me enseñó que estoy muy contento y se beneficia toda la familia. Aguyje mante, Arnaldo, excelente. Sí, hermana. Sí, segunda de Samuel 7:10-pe, Natán rupive Jehová he'ika Davídpe mba'eichagua lugárpa oiporavóta ipuévlo Israélpe g̃uarã. He'i omoĩtaha chupekuéra Amoĩta chupekuéra peteĩ lugár ipyenda porãva ha oikóta hikuái trankílo ha avave he'i nomolestamo'ãvéme chupekuéra. Ko'ã ko'ã mba'e porã Jehová ome'ẽ va'ekue umi israelítape avei ome'ẽ ñandéve esperánsa iporãva ko'ã ko'ã tiémpope pórke jaikuaa Jehová ome'ẽtaha ñandéve peteĩ lugár iporãva ñaĩtahápe segúro porã ha ndaikatumo'ãvéimaha oiko ñanderehe mba'eve ivaíva, péva ome'ẽ ñandéve pe fuérsa ikatu hag̃uáicha jasegi adelánte ha ñaha'arõ con firmésa Jehová promésa. Gracias, Mate Gladys. Excelente. Familia Cuencas, por favor, por Zoom. Sí, el versículo 22 del capítulo 7, allí David dice lo siguiente, hablando a Jehová, no hay nadie como tú y no hay Dios aparte de ti. Todo lo que hemos oído con nuestro propio oído lo confirma. Y esto nos deja ver a nosotros lo convencido que estaba David de que realmente no había otro Dios en la tierra quien tendríamos que, quien tendría que ser adorado. Eso nos deja una enseñanza a nosotros, la importancia de que nosotros también tengamos ese convencimiento de saber de que Jehová es el único Dios al cual tenemos que adorar y servir. Gracias, Ramón, excelente. Belén. Siguiendo con algunos comentarios de los hermanos con respecto a Natán, uno se puede acordar que David antes de ser rey fue un pastor y siempre eligió buenos amigos. Jonatán era un amigo verdadero para él y Natán también resultó ser su amigo. Así que qué importante es conseguir amigos que sean sabios, que amen a Jehová, que nos den buenos consejos. En el caso de Natán le dijo, Jehová ningo nendive, upévare ikatu rejapo, upe rejaposéva, cuando David le confesó que quería construirle una casa a su padre. Así que bueno, esa es la enseñanza que a mí personalmente me deja, ¿no? La importancia de conseguir y encontrar y sostener amigos que realmente sean sabios y amen a Jehová. Aguyje mante. Gracias, Belu. Hermano Fernando. Pero me gusta también del capítulo 7, el versículo 26, donde David, hablando con Jehová, le muestra su persona, ¿no? Si bien es cierto, Jehová lo conocía bien, pero David, luego de haber recibido la noticia de que no iba a construir el templo él, que iba a ser su hijo, a David lo que le interesaba era el nombre de Jehová, porque le dice que tu nombre sea engrandecido para siempre. Y así la gente diga, Jehová de los ejércitos es Dios de Israel. Esto realmente es un punto importante, ¿no? Porque lejos de prevalecer él como rey, con un poder tal vez, y a veces nos puede pasar también en la organización, en cualquier situación que nos toque vivir, uno puede tal vez engrandecerse erróneamente con alguna acción que uno haga, ¿verdad? Y no estamos poniendo a Jehová del lado de donde tiene que estar. Sin embargo, David fue una persona humilde a pesar de ser rey y confiaba que Jehová realmente, su nombre tenía que ser engrandecido. Eso realmente, en lo personal, me deja también un gran ejemplo de que realmente la grandeza le pertenece a Jehová. Muy bien, Fernando, muchas gracias. Aguyje mante a todos. Se cumplió el tiempo. Gracias avei nde Jorge iporãiterei ko parte. Jahecha mba'éichapa hetaiterei comentario ojehupyty péicha ja ko comentario mbyky ojejapo rupive. Bueno, pe ko'ág̃a jasegíta pe parte de la lectura de la Biblia, uperã jaheta ñande hermano Rafael Ríos-pe olee hag̃ua ñande Segunda Samuel, capítulo 7, 1 al 17 peve. Upéi rréi David oikóma ipalásiope ha opytu'u iñenemigokuéragui, pórke Jehová oipytyvõ chupe. Upérõ guare rréi David he'i proféta Natánpe, Che ningo aiko peteĩ óga iporãvape ojejapóva madéra de cédrogui. Péro Ñandejára árka katu oĩ óga kárpapente. Upérõ Natán he'i pe rréipe. Jehová ningo oĩ nendive, upévare ikatu rejapo upe rejaposéva. Péro upe pyharépe voi Jehová he'i Natánpe, Tereho che siérvo David rendápe ha ere chupe, Jehová he'ika ndéve, Nde piko repensa hína rejapo chéve che rogarã aiko hag̃ua pype? Anohẽ guive che puévlo Israélpe Egíptogui, che ndaikóiva peteĩ ógape, síno peteĩ óga kárpa ha pe tavernákulope, ha ava ápe ha pépe. Che amoĩ va'ekue káda trívupe peteĩ líder, ha'ekuéra oñangareko che puévlo Israel rehe umi pastorkuéra ojapoháicha. Aha aja hendi, perdón, aha aja hendivekuéra. Nde piko rehendúva che ajerure hague peteĩ peteĩva umi líderpe ojapo hag̃ua chéve che rogarã madéra de cédrogui? Ha ko'ág̃a ere che siérvo Davídpe, Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha he'ika ndéve, Nde reiko kuri reñangareko umi ovecháre umi pastotýpe. Ha upégui che roiporavo regoverna hag̃ua che puévlo Israélpe. Che aiméta nendive, reho rehohápe ha ahundíta entéro umi ne enemigokuéra ne renonderãgui. Che ambotuicháta nde réra, ha opárupi ko yvy ape ári ojekuaáta nde réra ojekuaaháicha umi hénte iñimportantetéva réra. Che aiporavóta che puévlo Israélpe g̃uarã peteĩ lugár ipyenda porãva. Ha aiko ha oikóta hikuái trankílo trankílo ha avave nomolestamo'ãi chupekuéra. Umi hénte aña ndaikatumo'ãvéima ojapo hesekuéra mba'eve ivaíva yma ojapo haguéicha. Amoĩrõ, amo, perdón, amoĩrõ guare umi hués ha che puévlo Israélpe, ha che ndahejamo'ãvéima umi pene enemígo osẽ osegi penemolesta. Che, Jehová, ame'ẽta ndéve peteĩ rréino. Che, Jehová, apromete ndéve upéva. Ág̃a nde remano vove, che ajapóta rréi ne familiarégui, peteĩ ne ra'ýgui, ha omombaretéta ne rréino. Ha'e hína pe omopu'ãta peteĩ óga oñemomba'eguasu hag̃ua che réra. Ha pe tróno irreinopegua omombaretéta pára siémpre. Che ha'éta itúa ha ha'e ha'éta che ra'y. Ha'e ojapo jave algúna kósa ivaíva che akastigáta chupe, akorrehíta chupe yvyporakuéra ojapoháicha. Che siémpre ahayhuetereíta chupe ha ndarrechasamo'ãi chupe arrechasa haguéicha Saúlpe. Che aipe'a va'ekue chupe ne chupe ne renonderãgui. Ne família ha ne rréino núnka ndopamo'ãi, nde goviérno opytáta opa ára g̃uarã. Natán oho omombe'upaite Davídpe ko'ã mba'e ha entéro mba'e ohecháva pe visiónpe. Muy bien, Rafael. Gracias, mante. Ikatu haguére ko lectura iporãitéva jahendu ha péicha jadisfruta avei. Péa ko parte ha'e hína pe lección 5, Rafael, pe mba'apóvape, ha ojetitula péa hína Elee oĩhaichaite. Ha he'i ñandéve avei ke upearã iporã ñapronunsia hekoitépe umi palabra, ajépa. Ha mba'éichapa ikatu jajapo? He'íke jeprepara porã va'erã. Ha péa ko parte he'i pe ñepyrũ he'íke eñeha'ã eikuaa mba'érepa ojeskrivi pe informasión releétava. Péicharõ ajépa ikatúta jaikuaáramo mba'épa ojeskrivi, pe ñande lectura rupive katukuaa hína ja mo'enfasive ñañe'ẽ ajépa más con sentimiento upéicha ha japoko umi ñande hermano korasõre ajépa umi ñande rendúva korasõre térã japredika jave mismo avei ajépa. Ha péicha jajapóramo katuete ñag̃uahẽta ajépa eh, ja jahupytýta nga'u upéva ko punto ajépa pe jalee de unoite. Jarrespetáta pe punto, mi coma, mi entero ajépa. Así que muchas gracias Rafael pe nde lectura iporãiterei. Así que ñamokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha resegi reho hese pe ko parte-pe avei. Muy bien, ko'ág̃a jasegíta jahávo upe ñambo'e porãve hag̃uápe pe parte pévape jaikévo jahávo ha upearã jajapysakáta ñande hermana, hermanita-kuéra Carmen ha Celeste Ríos. Eh, pe ko primera conversación-pe he'i que eh, ñañemongeta hag̃ua la gente-ndi ha ha'ekuéra oipouta peteĩ noticia oikoramóva. Ha upéi katu oofrecéta peteĩ eh, revista oñe'ẽva pe tema pe óga jára oikuaasévare. Así que jajapysakáta hesekuéra. Mba'éichapa che réra ha'e Karen. Ma'erã che renói? Jahasa hína japorandu peteĩ pregúnta la héntepe. Ñanembosufrípa Ñandejára ñandekastiga hag̃ua? Ko'ág̃a rupi jahecha entéro ládo umi desástre naturál, heta paíspe ha ko'ápe voi katu jahecha. Mba'e epensa nde upévare? Ha la verdad que ndaikuaavéima mba'épa la oikopa. Sí, ha la Biblia orresponde ñandéve ko porandu. Ikatúpa lee ndéve Primera de Santiago 1:13? Sí. He'i, Oĩramo ohasa asýva, aníkena he'i, Ñandejára cheprova hína, pórke avave ndaikatúi oaprova Ñandejára mba'e vaípe, ha ha'e ndoprovái avei avavépe mba'e vaípe. Ehecha klaroite oheja ñandéve ko'ápe ke Ñandejára ndoaprovái avavépe mba'e vaípe. Ha he'i avei, Ñandejára, aníkena ja'e ke Ñandejára cheprova hína. Upéicharõ, máva káusare ñande jasufri? Ikatúpa ótro día jahasáo jarresponde ko pregúnta? Sí, eju katu. Mba'éicha nde réra? Che réra Celeste. Celeste, gracias mande, eh, gracias mande la che responde porãite. Ikatu aheja ndéve peteĩ revista oñe'ẽva eh, umi desastre natural-gui, mba'épa he'i la Biblia upévare? Sí, eheja katu. Iporãiterei avei pe ko parte, así que gracias mante mokõivévape che hermanakuéra. Ha jajapysaka peteĩ linda demostraciones ajépa. Ha péa ko parte ha'éva pe lección 13 ojetitula Emyesakã mba'épepa ideprovécho pe información. Jahecha ajépa mba'éichapa pe Santiago 1.13 releévo ajépa Ñandejára mba'éichapa ajépa ndoporovaiha mavéape ha ajépa imba'e vaípe, ha pe hesakã porã opytávo. Ha mba'épa he'ise pe ko punto? He'i ke oipytyvõ va'erã umi nerendúvape ohechakuaa hag̃ua mba'éichapa ideprovéchota chupekuéra umi mba'e eréva. Ja'éma haguéicha ajépa pe texto reipurúva hese iporãiterei ha mba'éichapa ikatu rejapo. Ha ochuka ñandéve pe mbohapy punto. He'i Epensa va'erã umi nerendúvare, ejapo jave peteĩ párte umi nerendúva ontende va'erã mba'épa tekotevẽ ojapo, he'i ajépa. Ha péicha avei he'i ñande ke mborayhúpe ehechauka chupekuéra mba'éichapa ikatu osegi umi konsého oĩva la Bíbliape. Así que muchas gracias mante peẽme che hermanakuéra ikatu haguére péicha pejapo avei ko párte iporãiterei. Así que pomokyre'ỹ avei pesegi hag̃ua péicha. Así que muchas gracias mante. Bueno, jasegi jahao péa ko párte ko'ág̃a jahecháta pe revisita. Ha upearã jahejáta Juan ha Máximo kárgope. Así que jajapysakáta avei hesekuéra. Hola Maxi, mba'éicha reiko? Rohecha hete ku eñeñandu'íva neaño reiko, ojehúpio nde álgo ikatu roipytyvõ? La verdad, Juan, aneñandu vai. Che compañero-kuéra che atoma de punto, che maltrata ha chemoyke, ha che rógape ivai la porte. Che tuvakuéra noentendéi la ojehúva chéve, ndajusevéima ko escuela-pe. Ivaiete che ra'ãnguasu la oikóva nderehe. Nemandu'ápa la ñañe'ẽ va'ekue la semana pasada, upévare rehasa hína ko'ág̃a pe porandu, Mba'érepa jasufri? Ndépa mba'e repensa upévare? Añetehápe núnka nañeporandúi upéva ha ndaikuaái la respuesta pe porandu, péro che kane'õitéma la chetrata péicha hikuái, ndaikuaái mba'érepa che. Ambyasyeterei umi mba'e rehasávare hína. Péro emañamína la he'ívare la Ñandejára Ñe'ẽpe, en Primera de Juan 5:19. Leesema. Jaikuaa ningo, perdón, jaikuaa ningo ñande jajuha ñande Ñandejáragui, péro ko múndo kompletoite oĩ pe aña poguýpe. Ehechápa Máximo, enterovéva jasufri hína, che, nde, ñane kompañerokuérare, péro upéva umi demoniokuéra kúlpare, heta ndoikuaáiva oexistiha. La verdad, Juan, no sabía que nuestros problemas eran a causa de ellos, los demonios. Ndaipóri problema Máximo ha aipota ekonfia cherehe. Pe semana oúvape ambohováita ndéve kóa ko porandu, Mba'éicha oñeñandu Ñandejára ohechávo jasufriha? Ore testigo de Jehová siémpre roofrese entérope peteĩ estúdio bíblico, ha ame'ẽse ndéve kóa ko tarhéta. Gracias, Juan. Aguyje. Porãitei avei Juan ha Máximo, pe ako pártere, porãitei la pende parte ha igustoiterei avei jejapysaka pende rehe. Así que eh, pe ako parte número lección 18 ojetitula Embo'e peteĩ mba'e pyahu. Ha jahecha jepa pe primera de Juan 5:19 ha mba'éichapa eh, ombo'e mba'e ipyahúva jepa. Eh, hechakuaa jepa ne compañero-pe mba'éichapa ke ndaha'eiha hína eh, umi problema oĩha hína umi Satanás ha umi demonio-kuéra káusare ajépa. Ha peteĩ mba'e ipyahúva. Así que eh, iporãiterei pea ko punto omba'apo haguére Juan, ha mba'épa he'ise pea ke emopensa va'erã umi nerendúvape opa rire nde parte ha'ekuéra oñandu va'erã oaprende hague peteĩ mba'e ipyahúva. Ha pea péicha Juan. Así que iporãiterei ha pemba'apo porãiterei pea ko púntore ha oaprende peteĩ gran lección ha omokyre'ỹta chupe avei upéi ohendu hag̃ua. Así que iporãiterei Juan. Gracias mante ndéve ha avei Máximo-pe. Osẽ porãiterei. Ko'ág̃a jasegíta pe parte estudio bíblico ha upearã jahejáta ñande hermana Anne-Fran ha Silvia cargo-pe. Así que jajapysakáta chekuéra. Bueno, Silvia, o página la ñande estudio. Ikatu relee pe resumen, por favor? Bueno, Ñandejára teete héra Jehová, ha'e añoiténte hína pe Dios verdadéro. Ha'e oipota jaikuaa ha jaipuru héra ikatu hag̃uáicha oiko ñandehegui iñamígo. Bueno, aguyje. Ha ko'ág̃a jajapóta umi tres porandu hembýva ko rrepásope, ok? Oĩma? Pe primer porandu he'i, Mba'érepa ikatu ja'e Jehová idiferenteha entéro umi ótro diósgui? Umi hénte omomba'eguasúramo jepe opaichagua Dióspe, la Biblia oexplika Jehová añoite ha'eha Ñandejára tee. Iporãiterei, Silvia. Ha la Bíbliape oñehenói chupe Ñandejára Ndaijojaháiva, Ñandejára Todopoderóso. Ha mba'épa he'ise upéva, Todopoderóso? He'ise ha'e orekoha podér ojapo hag̃ua oimeraẽ mba'e ha'e hína pe Kreadór, pórke ojapo va'ekue entéro mba'e oexistíva pe univérsope ha ko yvy ape ári. Iporãiterei, Silvia. Upearã jaleéta ha jarrepasáta Apocalipsis 4:11-pe. Eleesépa? Ñandejára Jehová, nde rejapo entéro mba'e ha nde reipotágui oexisti ha ojejapo va'ekue opaite mba'e. Upévare nde remerese enterove nemomba'e ha nembotuicha. Remerese avei rerresivi pe podér. Iporãiterei. Eñeimahinamína entéro mba'e oĩva ko univérsope, ajépa? Ñande rete, umi animalkuéra, umi montáña, pe mar. Entéro ohechauka Jehová ipoderóso, ajépa? Upévare omerese ñande jaagradese chupe, jaikuaa chupe ha ñamomba'e hese. Bueno, ko'ág̃a entonces jajapóta pe segundo porandu, he'íva mba'érepa jaipuru va'erã Ñandejára réra. Ha'e oipota ñande jaipuru héra, ha'e heta vése omoĩ héra Bíbliape. Upeichaite, muy bien Silvia. Ha avei Bíbliape jatopa diferente título oñenombráva Jehová. Por ejemplo, Ñandejára, Ñandejára Ndaijojaháiva, ha umícha. Nemandu'ápa pe video jahecha va'ekue ko capítulo-pe? Sí, una persona puede tener diferentes títulos para llamarlos según donde esté, por ejemplo, papá, hijo, arquitecto, pero solo tiene un nombre. Exactamente. Y bueno, con Jehová sucede lo mismo. A lo largo de la Biblia encontramos distintos títulos, ¿verdad?, que le dan honra, pero Él tiene un único nombre, Jehová. Y es por eso que nosotros tenemos que usarlo siempre. Ha ko'ág̃a jajapóta pe último porandu. Mba'érepa ikatu reime seguro Ñandejára oipotaha oiko ndehegui iñamígo? Péro jarresponde mboyve, jarrepasáta Santiago 4, 8. Jaleéta. Pépe he'i, Peñemoag̃uíkena Ñandejára, ha ha'e oñemoag̃uíta penderehe. Entonces, mba'épa tekotevẽ ñande jajapo? Ha'e oipota ñañemoag̃ui hese. Upeichaite, Silvia. Ha nde mba'épa ere, mba'éichapa ñande ikatu jajapo upéva? Ikatu jaikuaa chupe jaleéramo la Biblia ha ñañembo'éramo chupe. Iporãiterei, Silvia. Ha ñande jajapóramo ko'ã mba'e de kontinuadoite, katuete jaikóta py'aguapýpe ha javy'aitereíta. Ha opa mbove ñande estudio, ikatu relee pe rekuádro méta? Méta, Reñe'ẽ jave Ñandejárare, jaipuru meme héra Jehová. Upeichaite. Kóa entonces ñande méta. Gracias mantevei Ana ha Silvia pe ko parte-re, katu hague pejapo avei iporãiterei ko parte jejapysakávo penderehe avei igustoiterei. Pe lección número 8 he'i eipuru umi ejemplo eporombo'e hag̃ua ajépa. Pe ejemplo ha'ékuri ajépa enterove jareko pe téra, ha Jehová péicha avei Ñandejára oreko titéra, ajépa. Ha mba'éichapa ikatu jajapo péa ko mba'e? He'i ke eipurúti ejemplo isencíllova. Jahecháma jave upe ejemplo isencilloitéva káda uno ñanderekoha, titéra, ajépa. Upéicha avei Ñandejára. Ha he'i ke epensa va'erã umi nerendúvare, ajépa, ikatu hag̃uáicha ome'ẽ chupekuéra upe ejemplo hekoitépe. Ha pe parte emyesakã va'erã umi mba'e rembo'eséva. Ha péicha ojekuaa, Ana, pe ko pártepe, jahechapaite jajepo ko'ã punto tras punto mba'éichapa nde remba'apo ha osẽ porãiterei. Upe muchas gracias mante pe ko parte iporãitereíva ha avei Silvia-pe, katu haguére péicha osẽ porãite pe ko parte. Bueno, péa ko'ág̃a jaha, jasegi jahávo jaikéta pe parte jaiko cristiano teéicha, japurahéita pe purahéi número 91, mborayhúpe rojapo ko tembiapo. Así que japurahéita pues. Muy bien. Ko'ág̃a katu jajapysakáta péa ko parte ojetituláva Preparativo para la Asamblea Regional 2022. Así que jahejáta ñande hermano Fabián cargo-pe. Sin duda enterovete ñaiméma ansioso katu hag̃uáicha jadisfruta un año más pe asamblea regional-gui, pe programa iporãite ñanera'arõvagui hína, ajépa. Y qué apropiado el tema de la asamblea, el cuerpo gobernante elegida ko año-pe g̃uarã, hérava Jaikókena py'aguapýpe. Busquemos la paz. Porque jahechaháicha la situación ko'ág̃a rupi ivai. Amáke jaha hese hetave la violencia, hetave la odio ha guerra, ha okomplikave ñandéve la ñande rekove, ipohyive, ha ñaikotevẽ pe py'aguapýre. Upévare, javy'aite kóa ko asamblea ñanepytyvõta haguére jahupyty hag̃ua péa pe py'aguapy ñaikotevẽtéva ha ikatu hag̃uáicha jagueropu'aka umi dificultades otokáva ñande jaiko ko'ã tiémpope. Bueno, mba'éichapa jahecháta kóa ko programa especial? Bueno, jahecháta ojejapoháicha jepi umi años anteriores, jaju haguéicha jajapo de la misma manera. Mba'éichapa péva? Bueno, ojepublicáta en seis sesiones JW Broadcasting rupive durante los meses de julio y agosto. Así que ya está fraccionado. Generalmente asamblea hápe jareko viernes, sábado y domingo. Pero oñefraccionáta. Por ejemplo, jahechamína por favor pe cronograma pantalla-pe. Ha pépe jahecháta mba'éichapa el cuerpo gobernante oipota jajapo los arreglos necesarios jahecha hag̃uáicha kóa ko orden-pe. ¿Sí? Pépe ohechukáta ñande mba'éichapa la fecha jahechatahápe la, como congregación la asamblea. Por ejemplo, la sesión del viernes por la mañana jahecháta el 3 de julio. Vea la idea, pe fin de semana. La sesión de la tarde del viernes faltante jahecháta el 10 de julio. Pépe jahechaháicha. Ñamañakuaa pe cronograma-pe. Mba'e horario-pepa jahecháta la asamblea? Mba'éicha jajapóta péva? Bueno, pe fin de semana, generalmente domingo ñande jareko reunión, pero ko'ã jajapóta todo por Zoom, todo por videoconferencia. Ndajajumo'ãi salón-pe, jahecháta ñande rógagui. A las 9 de la mañana ñarrankáta con el estudio de la atalaya, 30 minutos, un estudio abreviado. Ha una vez que termina la estudio de la atalaya, del año mañaha, cada uno ikatúta ñahecha ñande rógape la programa acorde al cronograma. ¿Sí? Por ejemplo, viernes a la mañana a las 9, atalaya, 9 y media termina la atalaya, ha jahecháta pe primera parte del viernes a la mañana la asamblea. Termina la asamblea, bueno, próxima semana, el 10 de julio, la sección de viernes por la tarde. En ese interín, la próxima semana que viene, jarekóta reunión normal. ¿Sí? Jareko hag̃ua en claro upéva. O sea, dos fines de semana seguidos ya está la asamblea, un fin de semana reunión normal. Discurso en el salón, atalaya como siempre. Después, sábado por la mañana, el 24 de julio. Ya, como se ve ahí en la columna del medio, va a estar publicado a partir del lunes 18 de julio. Es decir, en la columna del medio muestra que en esa fecha, generalmente son todos los lunes, ya está disponible en el JW para descargarlo en el library, en la computadora, para que se prepare. ¿Sí? Y lo vemos el fin de semana. Ese sería el orden en la que seguimos. Después, la sesión del sábado a la tarde, lo veremos el 31 de julio. Después, otra vez, la semana que sigue después del 31, sería el 1 de agosto. En esa semana tenemos reunión normal. Después, domingo a la mañana, 14 de agosto, y a la tarde, el 21, y así sucesivamente. Igualmente, ani pejepy'apy, en cada semana ñaanunciáta ñamomandu'a hag̃ua enterovévape. Pero vea la cronograma, katu hag̃uáicha entera la familia mundial de hermanos en el mismo momento, katu hag̃uáicha jahecha oñondivepa pe programa. Se entiende que por cualquier circunstancia o diferentes inconvenientes, algunos ndaikatumo'ãi ohecha upe upe fecha-pe justamente. La idea es que todos lo podamos ver juntos, pero se entiende que cada uno tiene alguna circunstancia diferente y lo puede ver en otro momento que le quede bien. ¿Sí? Muy bien. Esto es lo que tiene que ver con mba'éichapa ikatu jahecha la programa. ¿Sí? Alguno recuerda algún inconveniente o descarga hag̃ua o ohecha hag̃ua, ikatu oñecomunica upe cada superintendente de grupo ndi, ha ñaipytyvõta chupe ñame'ẽta chupe la asistencia técnica necesaria ikatu hag̃uáicha oreko ha odisfruta ko programa. Muy bien. Péa por un lado. Así que jaikuaáma mba'éichapa jahecháta la ñande asamblea. Jahechamíta ko'ág̃a algunos temas puntuales del programa. Mba'e mba'épa la jahechátava durante el programa de asamblea. Jahechamína por favor la primera imagen de la sección del viernes por la mañana. Jahecháta ñarranca con varios temas muy muy interesantes ñanepytyvõtava, por ejemplo, jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Mba'éichapa ikatu jahupyty pe py'aguapy? Bueno, oĩ tres puntos. Primero, jahechaháicha pe ilustración-pe, jahecha pe imagen, en la, a las 10 de la mañana jarekóta ko'ã ko serie de discursos. Jaikóta py'aguapýpe, jahayhúramo Ñandejárapa, ñande rapichápe ha Ñandejára ñe'ẽ. Jahecháta mba'éichapa ko'ã tres puntos ñanepytyvõta ñandéve. Upéi, 11:15, ñahendúta peteĩ lectura bíblica dramatizada. Ñande gusta pe ñahendu, ajépa. Ya viví la, la, la escena, la historia. Ha jahecháta mba'éichapa Jacob ejemplo ñanepytyvõ. He'i, peteĩ kuimba'e oikoséva py'aguapýpe. Jahecháta mba'éichapa ñanepytyvõ iñejemplo. En la sección de la tarde, avei oĩ otra serie de discursos ñanepytyvõtava ñande rogapýpe. Ome'ẽtava consejo práctico ñandéve ñane familia-pe g̃uarã. Ha la serie de discursos oñepyrũ a las 3 de la tarde, héra péicha, Mba'éichapa ikatu reiko py'aguapýpe nde rogapýpe. Ha oñe'ẽ ko'ã témare, pejoayhu ha pejorrespeta, peñemombaretékena, peñemongetákena oñondive, peñopytyvõkena, peservíkena Jehovápe oñondive. Sin duda iporãitereíta ko'ã serie de discursos ñanepytyvõtava ñane familia-pe jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Ha un tema interesante al final del viernes de la tarde, ndaipóri pépe, pero he'i, pe py'aguapy oúva ko múndogui ndaha'éi py'aguapy. Avei ñanepytyvõta upéva. Sección del sábado, pyhareve. Avei en la sección del sábado ñanepytyvõta, primeramente en la sección de las 9:40, serie de discursos ñanepytyvõta ñanekyre'ỹ hag̃ua predicación-pe. Ha la serie de discursos he'i, emombe'úkena umi noticia porã oñe'ẽva py'aguapýre. Ha upépe ñande capacitáta ikatu hag̃uáicha ñandevaleve predicación-pe. Como por ejemplo, ñanepytyvõta ñanekyre'ỹkena siempre, jajeprepara porã hag̃ua, ñambohape japredika hag̃ua, jajapo revisita ha ñaipytyvõ umi estudiántepe oprogresa hag̃ua. Así que jahecháta mba'éichapa ikatu jajapo opa ko'ã mba'e. Jahecháta upéi peteĩ serie de video avei oipytyvõva hermano mba'éichapa hermanokuéra ipy'aguapy oĩramo jepe heta situación ijetu'úva. Jahechaháicha pe programa-pe avei, mba'éichapa oĩramo jepe oñemoĩva hesekuéra, hasýramo jepe, hendýramo la situación, ha mba'éichapa umi umi video avei ñanemokyre'ỹta. En la sección del sábado por la tarde, avei oĩ otra serie de discursos iñinteresánteva he'íva ndaiporimo'ãi py'aguapy oĩháme ojekreetereíva, iñenvidiósova, ijapúva, ichismósova ha ipochyvaipáva. Mba'éichapa ko'ã actitud vai oĩramo ndaikatumo'ãi oĩ py'aguapy ha mba'éichapa jaevitakuaa umi avei. Ha upéi oñepyrũ peteĩ parte iporãva, drama bíblico, 2:45. Entérope ñandegusta jahecha umi película ojejapóva jepi, ajépa? Ha kóa ko drama bíblico iñinteresanteterei he'i, Jehová ñandegia jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Mba'érehepa ojetratáta kóa ko película? Pehechasépa peteĩ avance? Jahechamína, por favor. Oĩ peteĩ Dios oĩva yvágape oikuaaukáva umi sekréto. Ha ha'e oikuaaukáta ndéve, rréi Nabucodonosor, Mba'épa oikóta umi ára pahápe? Daniel he'i va'ekue Nabucodonosórpe mba'épa he'ise la osoña va'ekue. Ha upe profesía iñimportánte hína jaiko hag̃ua py'aguapýpe amo gotyove. Jehovángo jaikuaapáma la oikótava, hetaiterei áño oiko mboyve jepe. Umi ipysã ningo ojejapo en párte iérrogui ha en párte ñai'ũgui. Péicha, ko rréino en párte imbaretéta ha en párte ikangýta. Heta áñorema umi kuimba'ekuéra oñeha'ã ogoverna de diferénte fórma, péro enterovéante osẽ vai. Jehová añoite la ikatúva ñanegoverna jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Jehovángo ymaite guive ogia ipuévlope. Umi profesía rupive Jehová oasegura ñandéve amo gotyove jaikotaha py'aguapýpe. Ha ndajadudái ni michĩmi ha'e okumplitaha la he'íva. Ñandejára Rréino poguýpe jaikóta py'aguapýpe. Muy bien, pépe jahecha peteĩ breve avance. Pero nomombe'uguasúi ñandéve mba'e mba'épa la jahechátava gueteri, porque hay peteĩ breve recopilación ha ha'ete ku nde'iguasúi ñandéve mba'épa ñanera'arõ, pero emocionante la ñanera'arõtava hína, ha ág̃a og̃uahẽvo pe día jahecháta mba'e rehepa ojetratáta hína la péa ko película ha mba'éichapa ñanepytyvõta avei. Ya seguimos en la sección del sábado por la tarde, oĩ avei peteĩ último serie de discurso iñinteresanteva he'íva mba'épa jajapo va'erã oĩ hag̃ua py'aguapy. Así que jahecha avei ko'ã mba'e mba'éichapa ñanepytyvõta. Domingo por la mañana, pyharevei la oĩ avei otra serie de discurso he'íva máva mávapa umi oho va'ekue py'aguapy, omono'õ va'ekue py'aguapy. Ha jahecháta unos cuantos ejemplos bíblicos de personajes bíblicos de la antigüedad ojapo va'ekue péva ha mba'éichapa ñandéve ñanepytyvõta. Ha en la sección de la tarde del viernes, ikatúta ñafinalisa la segunda parte de kua ko drama bíblico. Ha avei pe discurso final he'íva ko'ẽrõitéma enterovéva jaikóta py'aguapýpe. Así que añetehápe iporãiterei pe programa ñanera'arõva hína ko'ẽrõite. Ja japókena entero plan ikatúva ikatu hag̃uáicha ñañebeneficia al máximo kóa ko programa espiritual con tanto esfuerzo preparado pe esclavo fiel ñandéve g̃uarã ñanepytyvõ hag̃ua. Ñañe'ẽmíta ko'ág̃a en cuanto a la campaña de invitación. Ñainvita hag̃ua la gente-pe kóa ko programa especial-pe. Bueno, oñepyrũta el 25 de junio, es decir, kóa ko mes. El 25 de junio ñañepyrũta ñarrankáta con la invitación, ikatu hag̃uáicha ñainvita cuantas más personas como sea posible. Ñañelimitáta solamente ñainvita hag̃ua chupekuéra, ya que el programa de asamblea oĩta disponible avei jw.org-pe. Así que ikatúta oaccede hikuái en la página ha ohecha el programa de asamblea. Así que ñainvita chupekuéra ikatu hag̃uáicha odisfruta pe programa directamente upe guive. Incluso, ko año ñemondóta avei umi programa impreso, invitación en formato impreso ikatu hag̃uáicha ñame'ẽ la gente-pe. Pero, ñanemandu'a que aunque ojehabilitáma según el anuncio del cuerpo gobernante de la pública, predicación pública, ndaikatúi gueteri jaha casa por casa. Hay que esperar instrucciones, ¿sí? Lo que sí se puede hacer es llevar estas invitaciones a familiares no testigos, inactivos, estudiantes, revisitas, umívape sí ikatu ñame'ẽ ko'ã invitaciones ikatu hag̃uáicha oreko hikuái, ¿sí? O incluso ikatu ja descarga ñande JW Library-pe ha en la opción compartir ñamondo chupe el enlace de la invitación por WhatsApp jajapoháicha jepi como de costumbre. Ha hembýramo ñande invitación, ikatu jascribi carta, ñamoĩ pe sobre ryepýpe ha ikatu ñame'ẽ algún conocido-pe avei ikatu hag̃uáicha orrecibi hikuái ko invitación. Ha la, pre, la invitación osegíta hasta que finalice la última sesión de la asamblea del domingo a la tarde. ¿Sí? Así que upépe japredikáta. Es decir, ñainvitáta a la gente. O sea, más o menos hasta el 20 o 21 de agosto. Upépe finalizata la sesión, la última sesión de la asamblea, ha upe fecha peẽ ikatúta ñainvita a la gente. Así que, muy bien, hermano-kuéra. Jajapókena entero plan ikatúva, los arreglos necesarios, ikatu hag̃uáicha ñaime presente upe upe féchape, ha jadisfruta al máximo ko alimento espiritual opreparáva ñandéve Jehová. Ha péicha jahechauka jaagradeseha chupe Ha péicha jaseíta ñañomombarete ñaimeve hag̃ua más unido que nunca ha jaiko py'aguapýpe. Así que ikatukuaa ja'e ajépa ya nde mbojuruhe'ẽ porãitémi oĩ entonces ajépa ko próxima asamblea regional-pe g̃uarã. Ya jahechaseterei ha ñahendusetereíma voi. Bueno, así que ko'ã ko parte ko'ág̃a jaikéta jahao hína pe ojetituláva Eipuru predicación-pe umi noticia osẽramóva. Así que ñande jaikuaa ajépa que Jesús ha'eha upe ñande gran maestro ajépa, ha ohejáva ñande ejemplo neporãva. Ha péa ko sentido-pe avei ha'e hína upe ejemplo mba'éichapa japredikava'erã. Ha ha'e oipurúva ko umi noticia osẽramóva itiémpope ha oipuru umía ikatu hag̃uáicha opredika ha'e. Por ejemplo, Lucas capítulo 13, versículo 4 al 5 he'i péicha, Jesús he'i va'ekue, Mba'épa pepensa? Umi 18 persóna omano va'ekuére ho'árõ guare hi'arikuéra pe tórre de Siloam, Peẽ piko peimo'ã ha'ekuéra ipekádo hetaveha umi oikóvagui Jerusalénpe? Nahániri. Ha añetehápe ha'e peẽme, peẽ pepeka avei umi 18 persóna omano va'ekuéicha, ha tekotevẽ peñarrepenti, osino enterove pemanóta avei ha'ekuéraicha. Chépa mba'éicha oipuru pe ehémplo? Umi persóna, umi 18 persóna omano va'ekuéicha, ha pépe ohejáma chupekuéra peteĩ enseñánsa, ke ha'ekuéra tekotevẽha oñarrepenti ani hag̃ua omano avei. Ndaha'éi hína opekave heta vera ha ótro sa'ive, nahániri, síno ke tekotevẽ oñarrepenti, ikatu hag̃uáicha odisfruta hikuái Ñandejára favóre avei. Ha ñande avei péicha che hermanokuéra ñaaprendévo Jesúsgui, péa ko ehémplo neporãva, ñande avei ikatu jaipuru umi notísia osẽ ramo avei umi notísia ointeresave umi ñande rapichakuérape, ikatu hag̃uáicha ñañe'ẽ hendivekuéra, ajépa. Ikatu maháicha ko'ág̃a jajapo, ajépa, ja he'íma haguéicha angete Fabián, ajépa. Jaikoha upéipe ikatúma jajati tratado ha umícha. Ha heta oĩ notísia ointeresáva umi tapichakuérape, ajépa. Por ejemplo, Rosario-pe, ramónte ajépa ojejuka kuñakarai hyeguasúvape, ojetirotea cada rato umi ogakuéra ha umícha, ajépa. Internacionalmente katu ajépa ojeike escuela-hápe, ojejuka mitãnguérape, umícha, guerra otro tetãre, ha umícha heta témare ikatu japoko, ajépa. Ha ñande avei péicha, oiméramo che hermanokuéra ointeresa chupekuéra, ojapysaka porã ñanderehe, ikatukuaa jajapo chupekuéra peporandu, Ndépa ere alguna vez opataha ko'ã situación? Térã mba'éichapa ikatu ojesolusiona ko'ã problema? Bueno, ha ikatúramo he'i ke upe rire elee chupe peteĩ texto de la Biblia oñe'ẽva pe témare. Katu péicha jajapo ajépa osẽ porã hag̃ua ñandéve. Ha avei katu jaofrese chupekuéra kit de jarekóva ñande kit de enseñanza umi publicación-kuéra. Ajépa. Péicha ñande jareko video-kuéra, ikatu oñe'ẽva hína mba'éicha mba'éipa o mba'éichapa ñande reunión-kuéra, mávapa ñande testigo de Jehová-kuéra ha umícha ajépa. Ha ikatukuaa diferente tratado-kuéra avei che hermano-kuéra jaipurúva. Ápe jareko unos cuantos tratado ikatúva hína ko'ág̃a ñande jarretira ha jaikoháre upéipi ikatúma hína ñañe'ẽ ajépa mba'épa nde nde repensa la Biblia-reva, mávapa ñande, mba'épa Ñandejára Rréino, mba'éichapa ikatu revy'a ne famíliape, ha umícha ajépa, mba'épa oiko ñamano rire, mba'épa hína Ñandejára Rréino, ha umícha. Hetaiterei téma ikatu hína jaipuru ñande ñañe'ẽko ñande rapichakuérandi upe jaikoha rupi upéipi. Así que péva ñanemokyre'ỹ che hermanokuéra ikatu hag̃uáicha ñande enterovéama ja jaipuru umi ejemplo, umi noticia osẽramóva ha japredika. Jajapóramo entéro ko'ã no, ko'ã mba'e umi noticia porã rehehápe che hermanokuéra, katuete ñag̃uahẽta umi hénte korasõme ñande território-pe ha katuete jadisfrutáta avei umi ñande actividad jajapóvare. Así que bueno, che hermanokuéra, pe jarekóta en cuenta upéicharõ avei ikatu hag̃uáicha enterovéva japredika enterovéa tapichápe. Muy bien, ko'ág̃a jaikéta pe parte ja ha'éva hína pe estudio bíblico congregación pegua. Ko'ág̃a jahejáta ñande hermano Humberto Infran cargo-pe. Ha mba'éichapa ñande kóa ko parte jaestudiáva la héntendi. Porque péa inclusive ñandéve ñanemomandu'a, la mayoría ñaĩva ko'ápe ñanemomandu'ánte umi jerovia jaguerekóva. Pero la iñimportantevéva kóa ko lección-pe ofundamenta ñande mba'éichapa ikatu ñambohovái umi hénte, escuela-pe oĩva, ñane compañero de trabajo. Upévare iñimportanteiterei ko lección 7, ko lección 6, perdón. Mba'éichapa oñepyrũ la vida. Ha péa ikatu ñande ñaagenda porque oĩ seis punto omyesakãva hína en parte mba'éichapa ñambohovái ha mba'éichapa ñambo'e umi ñande ra'y o ñande rajykuéra ohóva escuela-pe ha oñe'ẽva chupekuéra de que la ñande rekove oaparecénte hague, de que ndaiporiha peteĩ creador ha he'iháicha hína ko primera parte, mba'éichapa oñepyrũ la Biblia, pe encabezado, mba'e presentación ojapo ñandéve, mávapa oleese upévape primera porción. Ikatúma ñakomenta ha jajapo junto kóa ko parte hína ko ñande libro-pe. Mba'e he'i la presentación hína ko jahechátava? Primer párrafo, aju rembogue hína, Raquel. Salmos 36, 9 he'i, Ñandejára, nde ningo reme'ẽ la vída enterovépe. Ndépa reguerovia siertoha upéva? Oĩ hénte opensáva opa mba'e oexisti hague ijehegui reínte ha ndaiporiha peteĩ Kreadór. Oiméramo upéva siérto, entónse ñande ñaime por kasualida reínte ko'ápe. Péro oiméramo Ñandejára Jehová ñandekrea, katuete oreko peteĩ propósito ñandéve g̃uarã, ajépa? Ko leksiónpe ñaaprendéta mba'éichapa he'i la Biblia oñepyrũ hague la vída ha mba'érepa ikatu jaguerovia upéva. Aguyje Raquel, péa la punto upéicharõ. La ja aparecénte rie ko yvy ári ndajarekóirõ peteĩ creador he'iháicha ko párrafo ndorekói sentido la ñande rekove. Porque jacrece, ñamano, ñande tuicha, jareko la ñande vida, ñande ra'y, ñande rajy, ha upe ñamanóta. Ha péa osegíta indeterminadamente. Pero menos mal péa ndaha'éi péicha, pero ko'ág̃a ñañepyrũ'arã ñambo'e umi ogajárape ha ñafundamenta chupekuéra. Upearã iporãiterei kóa ko lección. Ubaldo, ikatu emoñe'ẽ ñande párrafo 1. La Biblia he'i iñepyrũme Ñandejára ojapo va'ekue yvága ha yvy. La mayoría umi científico oguerovia ko universo oreko hague peteĩ principio. Péro, mba'éichapa Ñandejára okrea va'ekue ko universo? La Biblia he'i Ñandejára oipuru hague ijespíritu sánto térã pe fuérsa orekóva okrea hag̃ua opa mba'e, umíva apytépe pe univérso, umi galáxia, estrélla ha planetakuéra. He'i porandu párrafo uno omoakãva, Mba'éichapa oñepyrũ va'ekue oexisti ko univérso? Belén. Biblia-pe he'i que en el principio Dios creó los cielos y la tierra. ¿Y cómo sucedió eso? Bueno, se valió de su fuerza activa y Espíritu Santo para hacer todo lo que forma el universo, galaxias, estrellas, planetas, etc. Péicha, añete Belén. Péa la primer punto omyesakãva ñandéve la Biblia. Ramón o Elsa. Ha científicamente oĩ comprobado porque umi científico ko'ag̃agua he'i que ko universo oguereko peteĩ principio. Péicha Ramón añete. Pépe oĩ en claro upéicharõ de que oĩha en algún momento peteĩ principio oñepyrũ hague ko universo, ko galaxia. Péa ndodiscutíri ha'ekuéra. Ha péa bíblico. Entonces, Carlos. Biblia-pe ko oñepyrũre oĩ he'i pe Salmo 1, 1 mba'éichapa oñepyrũ kuri las cosas. Lo que pasa es que isimpleterei voi. Ha teóricamente voi ñande ñanearandueterei la cosa simple nañantendéi. Una cosa rara ajépa. Ha ko'ã la ha'ekuéra la o, o, ko'ág̃a odiscutía hína he'i, bueno, oĩrire peteĩ principio Oĩ'arã algo kuri la oprinsipia-hague la principio he'i. Ha upépe la problema oreko hikuái, porque ojeaparta peteĩ fuente de creación-gui ha ha'ekuéra oimo'ã ñande jaju peteĩ mba'égui ha jaevoluciona ha jepe. Péicha añetete. Jahechamemína párrafo mokõiha ko'ág̃a. Jehová ojapo ko yvy ojeiko hag̃ua pype ndaha'éi ojapo rei reínte va'ekue. Ha'e ojapo porãiterei va'ekue ko yvy ikatu hag̃uáicha jareko opa mba'e ñaikotevẽva jaiko hag̃ua pype pára siémpre. Umi sientífiko he'i voi ndaiporiha ótro planéta ojoguáva ko yvýpe, pórke ko'ápe añoite ningo ñande jareko opa mba'e ñaikotevẽva ikatu hag̃uáicha jaikove. Mokõi lector, Isaías 40, 28 ha 42, 5. Mávapa ojapose? Rafael ha pe otro irajy. Peẽ piko ndapeikuaái ha napehendúiva ko mba'e? Jehová ningo ko yvy apohare, ha'e ojapo opa mba'e oĩva pype. Ha'e hína Ñandejára opa ára g̃uarã, ha'e araka'eve naikane'õi ni núnka naikangýi. Ñandejára iñarandueterei, avave ndaikatúi ontendepa umi mba'e ha'e oikuaáva. Jehová hína pe Dios verdadéro, ha'e ojapo va'ekue yvága. Ñandejára tuichaitéva oipyso pe yvága, ha'e ojapo ko yvy ha ojapo avei opa mba'e oprodusíva ko yvy. Ha'e ome'ẽ umi héntepe pe áire orrespira hag̃ua la orrespira hag̃ua ha ome'ẽ enterovépe hekove oikove hag̃ua ha ha'e he'i péicha. Aguyje Rafael ha ndéve avei hermanita Ríos, iporãiterei la pende lectura, ha he'i la porandu, Mba'érepa Ñandejára, ma'erãpa Ñandejára ocrea va'ekue ko yvy? Ma'erãpa? Ana. Iporãiterei oĩ Isaías 45, 18-pe. Ha'e ojapo va'ekue ko yvy ndaha'éi rei reirãnte he'i, síno ojeiko hag̃ua ipype. Ha upéi orrepeti jey umi ótro téxtope avei. Ha upéva ñandéve ñanembo'e porãiterei ikatu hag̃uáicha jaikuaauka ko'ág̃ama voi ñaikotevẽ jaikuaauka umi héntepe ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra avei ojei pe enseñánsa okonfundíva chugui umi sientifikokuéra. Péicha añetete. Si, Valentín. Ha ja'eporãséramo umi científico otopa hína ko este día peve hetave planeta. Péro ndaiporimo'ãi ko universo-pe uno peichagua ikatúva okontene pe tekove ko'ápe ko múndope, porque Ñandejárama voi ojapo péicha. Pues. Entonces ñapensa porãramo péante voi la oĩha. Ha péante voi hína Jehová la oprepara va'ekue. Entonces ñapensa porãrã ha'e péa ojapo ñande jaiko hag̃ua pype. Péicha añetete. Por más de que siempre odiscutí de que oĩha tekove otro lado, ko'ág̃a pe ndojehechái upéicha. Jahechamína párrafo mbohapyha ko'ág̃a. Jehová okrea rire ko yvy ojapo opa mba'e oikovéva oĩ hag̃ua pype. Primero okrea umi plánta ha animalkuéra, ha upéi ojapo pe yvypórape ijoguaháramo. Mba'épa ñande ñanediferénte umi ótra kreasióngui? Ñandejára ñandeapo va'ekue ijoguaháramo, upévare ikatu jaiko jareko umi kualida ha'e orekóva. Por ehémplo, ikatu japorohayhu ha ñandehústo ha'éicha. Avei ome'ẽ ñandéve pe kapasida ñaaprende hag̃ua heta idióma, jadisfruta hag̃ua pe músika ha hetave mba'e porãgui. Ha ikatu jaadora ñande Kreadórpe, upéva ni peteĩ animál ndaikatúi ojapo. He'i Peteĩ omoñe'ẽva ñandéve Génesis 1.27. Aguyje Ubaldo, nde lectura-re. Génesis 1.27. Mávapa omoñe'ẽta ñandéve? Gladys. Ñandejára ojapo yvypórape ijoguaháramo, kuimba'e ha kuña ojapo, ha pe yvypóra ojoguaiterei chupe. Aguyje Gladys ha he'i, Mba'épepa ñande ñanediferénte umi animálgui? Ana Isfra. Ñande ñande diferénte umi animalkuéragui pórke justamente Ñandejára ñandeapo ijoguaháramo, upévare ñande jareko umi kualida Jehová orekóva. Upévare ikatu japorohayhu, ñandehústo ha'éicha, ha avei ikatu ome'ẽ ñande umi kapasida ikatu hag̃uáicha ñaaprende, por ehémplo ko'ã idióma, avei ikatu hag̃uáicha jadisfruta entéro mba'e ha'e okrea va'ekuégui. Péicha añetete, Jesús. Sí, avei arreconoce que la vida humana es mbykymi, muy cortita. Sin embargo, ¿cómo puede hacer tantas cosas maravillosas y aprender? Imaginémonos cuando la vida eterna, ojoguahára umi ciertoha, cuántas cosas el humano va a tener en cuenta para hacer y aprender. Upéicha añetete. Ha ko'ág̃a ñamañami pe rekuádro morotĩ oñepyrũva hína, he'i, Eñepy'amongetamína. Mba'e he'i ñande upépe? Mba'e conclusión? Fabián. Bueno, kóva ko sección-pe jahecháta mba'e prueba-pa oĩ ikatu hag̃uáicha jahecha de que oexistiha ñande Apohare, ha ciertoha la Biblia he'íva la creación rehe avei. Ha avei jahecháta mba'éichapa ikatu ñaaprende Ñandejáragui jajepy'amongeta umi kualida ñande mismo jarekóvare. Osea que opa ko'ã mba'e oproba de que oĩha peteĩ Apohare. Ha umíva la jahecháta. Péicha añetete, ha upéva hína oavri pe lívro jahecha hag̃ua pe púnto número cuatro he'i opa mba'e oexistíva oñediseña porãiterei. Mba'e omyesakã ñande upépe hína? Omombe'u ñande peteĩ mba'e la mayoría jajeikuaáma. Mba'e oñeme'ẽ jepi reconocimiento he'iháicha la gente okopiáva. Mirta? Cierto, porque el hombre busca el diseño que ha hecho Jehová para hacer muchas cosas y le ha servido muchísimo esto, el copiar, pero se le da honra al que hizo el producto, pero no al creador verdadero que es Jehová. Upéicha, la jehecha ha jaikuaa guive oexistíma antes, ñandéko jakopiánte. Jahechamína ko video, porque upéi jajapóta porandu hína jahecha rire ko video jaguerovia Ñandejára oexistiha. Ñamañamína hese. Oh, hetaite. Heta oĩ he'íva umi ivýrovante ogueroviaha Ñandejára oexistiha. Péro japu upéva, heta hénte ijestudio porã. Hénte ijestudio porãva okree Ñandejára oexistiha, umíva apytépe oĩ doktór, avogádo, profesór ha heta sientífiko. Ahechávo peteĩ áuto añeporandu jepi mávapa ojapo. Umi áuto ofunsiona porã hag̃ua ningo ojeguerekova'erã enkuénta heta mba'e. Upévare oĩmante va'erã peteĩ persóna iñintelihénteva ojapo va'ekue. Peteĩ áuto jepe orekóramo ijapohare, oĩmante va'erã ojapo va'ekue yvyporakuérape, avei ko yvy ha ko univérso. Ñamoĩ chupe nde reguataha rehóvo pe plájare ha upeichahágui retopa peteĩ botélla de vídrio. Ha pe botélla ningo ojejapo yvyku'ígui. Péro peteĩ persóna iñintelihéntevapa he'íta ijehegui reínte pe yvyku'ígui oiko hague peteĩ botélla? No, ni mba'evéicharõ. Umi investigadór oestudia umi animál rehe ohecha hag̃ua mba'épa ikatu okopia chuguikuéra ojapo hag̃ua algúna kósa ipyahúva. Térã omehora hag̃ua umi oĩmava voi. Oĩ peteĩ guyra hérava Martín Pescador. Ko guyra idiferénte la ipíko umi ótro guyrágui. Upéicha rupi ikatu ojepoi de púnta pe ýpe ha pya'eterei. Japónpe, umi ingeniéro okopia ko guyra píkogui ojapo hag̃ua pe tren bala púnta. Péicha rupi, ko tren ko'ág̃a ikatu oho diez vése pya'eve ha oipuru 15 por ciento ménos de enerhía. Oĩ avión orekóva pe pilóto automático, upe aparáto michĩramo jepe omaneha pe aviónpe. Péro upéva ndaha'éi mba'evete ñakomparátarõ ko panambíre, hérava mariposa monarca. Ko panambi apytu'ũ peteĩ yvyra'ỹicha léntonte tuicha, péro ikatu oveve Canadá guive México peve, en total más de 3000 kilómetro. Impresionante upéva! Heta héntepe oñeme'ẽ reconocimiento umi mba'e ojapóvare, okopiáramo jepe pe naturalésagui. Péro mávapepa oñeme'ẽva'erã reconocimiento pe producto original rehe? Emañahápe nde pe naturalésare, por ehémplo umi guyra, panambi ha piráre. Ehechakuaa oexistiha peteĩ Creador. Reikuaasevépa ko témagui? Ehecha ore página jw.org. Eike he'ihápe Publicaciones ha emboguejy pe folléto Es la vida obra de un Creador? Mbykymi, péro mboy kópiapa ojehecha, ajépa? Eh? Upévare he'i, según pe video, mba'e mba'épa ojekopia pe naturalésagui? Mba'e mba'épa ojekopia? Jacita alguno por lo menos. Eh, sí, Luisa. El vuelo de los pájaros, el cómo anda el metro tren. Bien, excelente. ¿Eh? Y las mariposas. Y también hay que darle gracias a Jehová, porque Él es el gran creador de todas las cosas que ahora los científicos reproducen. Cierto, upeichaite, eh? Ha ápe he'i ñande hína osegikuévo, excelente, un montón de copia jahechava'ekue, pépe mbykymi sa'i ohechaka ñande, he'i oñemopu'ã hag̃ua peteĩ óga, oñekotevẽ peteĩ diseñador. Eh? Mávapa eh, odiseña opa mba'e oexistíva? Mávapa oleese ñande Hebreos 3:4? Ocitáva hína oseguía pépe. Máximo, Hebreos 3:4. Jaikuaa ningo káda óga orekoha ijapohare, péro Ñandejára hína pe ojapo va'ekue entéro mba'e. Upéicha, excelente, gracias por la lectura Máximo. Ha he'i, ha upéi erresponde ko'ã porandu. Ñahendúma pe texto, mba'épa ndéve nesorprendeve pe naturaleza-gui? Mba'épa ndéve, eh? Péva peteĩ pregunta, algo ñande ñane llamaba con la atención. Eh, sí, Ubaldo. Heta mba'e ajépa ohechauka ñandéve kuri péro upe ñanesorprendevéva ikatu ja'e pe mariposa monarca-re. Michĩeterei ha'e ha peteĩ animal ivevuietereíva péro ohoha más de 3000 kilómetros. Upéva ikatu ja'e pe naturaleza ñanesorprendetereiha. Péicha, excelente. Pe otro punto he'i ndépa ere isentido ha jaguerovia oĩhague peteĩ odiseñáva opa mba'e oĩva ko universo-pe. Ha mba'ére repensa upéicha? Jahecháma, jahecháma algunas pruebas. Fabián. Y sí, sentido, ajépa, porque jaikuaa de que oĩ rupi alguien odiseñáva las cosas funcionan a la perfección ha dentro de los parámetros ikatu hag̃uáicha funciona porã. Ñane planeta, por ejemplo, ko peteĩ sistema de reciclado impresionante, ojerrecupera jepe la kuimba'ekuéra oarruina ohóvo, ha'e ojerrecupera, oproduci oxígeno constantemente, opurifica la aire, orrecicla umi mba'e ky'a ojepoíva ha umícha. En cambio, ndaipóri rire ko'ã orden ijetu'úta la oĩ hag̃ua peteĩ orden, oĩ hag̃ua peteĩ limpieza, ikatu hag̃uáicha oĩ habitable la tierra. Entonces, es obvio de que oĩmante alguien odiseñáva ha ocontrolaba la iciclo ofunciona hag̃ua como corresponde. Ñande caso, por ejemplo, jarekóma peteĩ auto ha cada uno noĩriramo hendápe ha ndorrespetái la hi'orden de trabajo ndoikomo'ãi. Entonces es obvio de que oĩmante alguien odiseñaba ha ocontrolaba la ifuncionamiento. Péicha añete Fabián. Ha pe recuadro morotĩpe he'i reikuaápa ra'e mba'e oaclara ñandéve hína. Ha upéi ikatúrõ Juan ñamoĩmi pe ilustración pe ógagui omba'apóva hína, ikatúrõ. Mba'e oaclara ñandéve pe recuadro morotĩpe. Omomandu'a ñandéve, ñane organización-pe oĩva he'i. Gustavo? Upépe he'i pe ORG-pe oñeme'ẽve ko oñe'ẽve ko témare, upépe retopáta heta artículo ha video, por ejemplo, umi serie hérava Oĩpa peteĩ Creador ha Mba'éichapa oñepyrũ la vida. Péicha añetete. Ha ko ta'anga, mba'e he'i ñande hína pe epígrafe ñanemorrazonáva? Irrito? Ha ápe ohechuka ñandéve ajépa mba'éichapa péa ko ojapo ha ko óga oipurupa nuevamente la naturaleza oĩ ajépa ojapo hag̃ua tĩ óga. Ha oĩha peteĩ alguien oconstruía hína peteĩ persona oconstruía la, la óga. Pero para hacer esta casa oipuru toda la naturaleza avei. Upéicha, ha'ete ku peteĩ óga isencíllova, takuáravinte ojapóva hína, ja. Pero no hay caso la ha'eñónte oaparece upéva. Noñeformamo'ãi, por más que oiko la takuára yvýpe, ndojupimo'ãi ha'eño. Jahasamína pe punto 5-pe, ikatúpa jaguerovia la Biblia he'íva pe creación-re? Osita hína kuri ñande capítulo 1 ha he'i mba'épa ñanemomandu'a jepi. Ikatúpa jaguerovia añetehápe la Biblia he'íva, péro upearã jahechamína ko vidéo osegíva. Pórke upéi ñarrespondéta. Ko univérso ningo tuichaiterei ha ñanesorprende la iporã lája. Ko yvy ha umi mba'e oĩva pype katu ndaijojahái. Mba'éichapa oñepyrũ va'ekue oexisti opa mba'e? La Biblia, lívro de Génesispe omombe'u ñandéve oexistiha peteĩ Kreadór. Péro oĩ heta hénte nontendeporãiva ko rreláto, térã katu opensa voi ha'eha peteĩ kuénto reínte. Ikatúpa jaguerovia la Biblia he'íva pe kreasiónre? Umi sientífiko okalkula ko univérso orekoha catorce mil millón de áño rupi. Upéva he'ise ko univérso ha avei ko yvy oguerekohague peteĩ prinsípio. Ha la Biblia nokontradesíri upéva, pórke Génesis 1:1 he'i, Iñepyrũme Ñandejára ojapo va'ekue yvága ha yvy. La Biblia nomombe'úi araka'e ha mba'éichapa oñepyrũ va'ekue ko univérso. Péro si omombe'u mba'éichapa ojekrea va'ekue umi mba'e oĩva ko yvy ape ári. Ha he'i upéva oiko hague seis díape. Oĩ ogueroviáva ko'ã seis día odura hague veinticuatro óra káda uno. Siértopa upéva? Nahániri. Pe palávra evréa día ojepuru jepi avei oñeñe'ẽ hag̃ua hetaitereive tiémpore. Umi seis díape, Génesis inklúso ohenói voi un díante. Pe día Ñandejára Jehová ojapórõ guare pe yvága ha yvy. Upévare káda día oñeñe'ẽha Génesis kapítulo únope oiméne odura kuri hetaiterei tiémpo. Iñimportánte avei jareko enkuénta pe eskritór omombe'uha ñandéve ko'ã detálle ha'e ohecharamoguáicha oiko hague umíva ko yvy ape ári guive. Peteĩ persóna oĩ rire ko planétape, ikatúta kuri ohecha mba'éichapa oñepyrũ pe kreasión ha mba'e órdenpepa oavansa ohóvo. Primerorã peteĩ lus kangymi oike pe atmósferape ha ojekuaáma pe día ha pyhare. Ko yvy henyhẽte ýgui ha peteĩ serrasón ojagarrapaite pe ambiénte. Upéi pe serrasóngui oiko umi arai, ha opyta peteĩ espásio inandíva oseparáva pe y umi araígui. Pe y oguejy ha ojekuaáma pe yvy isekoha. Ha upéi oñepyrũma osẽ umi plánta. Ha upe rire ojekuaa porãvéma pe kuarahy ha pe jasy. Ñandejára ojapo avei opaichagua pira ha guyrakuéra. Ha ipahápe ha'e okrea umi ótro animál ha avei yvyporakuérape. Ko rreláto oĩva Génesispe ohechauka siertoha la Biblia he'íva. Jaikuaa ningo káda óga orekoha ijapohare, péro Ñandejára hína pe ojapo va'ekue entéro mba'e. La Biblia nome'ẽi heta detálle sientífiko, péro la he'íva pe kreasiónre isentído ha ikatu jajerovia hese. Impresionante avei ha ja upévare he'i ombo'épa la Biblia ko yvy ha umi mba'e oĩva pype ojekrea hague seis día de 24 hora-pente? Ombo'épa upéva la Biblia? Ana Isfram. Entéro jalee va'ekue upéva Bíbliape, péro ikatu ja'e ke umi día la Biblia ohechaukáva ndaha'eiha peteĩ día solamente de 24 horas. Umi científico voi oñe'ẽ millones de áñore de la creación de ko universo completoite. Ñande ndikatumo'ãi jaikuaa porã upéva porque ndikatumo'ãi jahupyty pe Ñandejára arandu ajépa ndikatumo'ãi ñantende mba'éichapa ikatu ha'e ocrea ra'e, pero seguramente que ndaha'éi peteĩ día de 24 horas ha ndikatúi ñakonta umi 6 día así literalmente. Upéicha añetete. Ndépa ere isentidoha la Biblia ombo'éva pe creación-re? Mba'érepa repensa upéicha? Jesús. Y maravilloso es el orden, cómo las cosas vinieron a existir ordenadamente y en su tiempo señalado. O sea que Jehová calculó todos los momentos, los tiempos y la manera que se iban a hacer las cosas para que se combine. Hay una combinación extraordinaria entre las especies, como la luz, como todo lo que la tierra produce, todo tiene sentido. Péicha añetete Jesús. Génesis 1.1. Mávapa oleéta? Génesis 1.1. Ayelén. Iñepyrũme Ñandejára ojapo va'ekue yvága ha yvy. Aguyje. Umi científico he'i ko universo oreko hague peteĩ principio ha pe texto de Génesis ohechaka avei upéicha. Oĩ ogueroviáva, sin embargo, de que Ñandejára ocrea hague peteĩ primer célula ha upéva oevoluciona hague. Péa ombo'e avei hikuái de que oipuru hague la evolución, pero Génesis 1.25 1, 21 ha 25, 27. Mávapa oleese ñande? Ubaldo. Ñandejára Ha Ñandejára ojapo umi animál tuichaichaitereíva oikóva umi márpe, ha entéro mba'e oikovéva oĩva ipype, ha káda uno orreprodusi asegún ikláse, ha avei ojapo opaichagua guyra ha vícho ovevéva, ha káda uno ojerreprodusi asegún ivarieda, ha Ñandejára ohecha iporãha upéva. Aguyje Ubaldo, mba'épa ombo'e la Biblia upéicharõ según kóa ko texto? Gustavo? Ha añetehápe nombo'éi ajépa la Ñandejára ocrea hague células ha upéi osegi hague oevoluciona ajépa, sino más bien que cada animal, por ejemplo, ocrea hague ha'e según pe clase o pe género directamente ajépa. Cada animal ocrea ha'e Ha upéicha ojapo ha'e, ndaha'éi peteĩ célula ha upéi oho oevoluciona. Exacto. Según ivariedad, según igénero, ñaĩháicha. Ymaite guive ko'ág̃a peve upéicha. ¿Eh? Excelente enterovéva. Ha pe último punto omyesakãva ñande ko libro hína he'i kóa ko, ko parte, ko estudio, mba'épepa idiferente yvypóra entero umi otra creación-gui. ¿Eh? Ñande, mba'érepa ñande diferente? Ha upéva jahecháta jaestudiave hag̃ua ñande, ñande rógape, ñambohovái hag̃ua, ha avei mba'éichapa oĩ heta información neporãva video sencillo ikatúva jaipuru ñaanalisa ñambo'e hag̃ua ñande estudiantekuérape, ñane familia-pe ha ñanemandu'a hag̃ua ñande ñambohovái hag̃ua ko'ã ko'ã mba'e. Excelente, iporãiterei enterovéa pene comentario-re ha jaseíta ñande atýre. Muy bien, gracias avei ndéve Humberto, péa ko parte ñemyasakã porãite haguére. Ha bueno, péicha ñag̃uahẽ jeýma jahávo che hermano-kuéra péa ko reunión, ñamohu'ã jeýma jahávo. Hetaiterei mba'e ñaaprende ko este día ha ñanemokyre'ỹeteíva. Jaikuaa avei pe asamblea regional jarekótava hína iporãiterei itaha hína avei ha ñanemokyre'ỹ ñande ikatu hag̃uáicha ja jadisfruta jahávo imagíname ikatu jajeprepara jaha ikatu hag̃uáicha jadisfruta. Así que la semana oúva jarekóta ti reunión similar avei, así que peime enterove invitado ikatu hag̃uáicha ja jaime ápe ha ja jadisfruta avei ko'ãichagua reunión iporãitévare. Jarekóti anuncio, hermano-kuéra, ojehupíma akue aje'i, Humberto ohupi akue aje'i ñande grupo de congregación-pe, jaleemíta ikatu hag̃uáicha jareko porã en cuenta pe ako, pe ako anuncio. He'i péicha, A las congregaciones. Publicación de contenidos en sitio de internet y redes sociales. Aunque está permitido compartir información de los sitios de internet de la organización enviando un enlace a las personas individuales, no debemos publicar en internet ilustraciones, publicaciones electrónicas, marcas registradas, música, fotografías, videos o artículos de nuestros sitios de internet. Esto incluirá programas teocráticas de jw.org o JW Streaming, como el programa mensual de JW Broadcasting, las reuniones de congregación y las asambleas de circuito o regionales. Si usted ha publicado sin autorización contenido de este tipo en cualquier sitio de internet o red social, le pedimos que lo retire. Encontrará más información sobre el tema en la Atalaya de abril de 2018, página 30 y 31, y en las condiciones de uso de jw.org. Así que, hermano-kuéra, péicha ajépa ojerrecalca jey ñandéve hína, ani hag̃ua jahupity umi ja redes sociales-kuérapa ajépa oipurúva hína ñande organización ajépa. Así que péicha ñande ijapóramo como que ñemomba'ese hína ha naiporãi ko'ã mba'e jajapo ajépa jahupívo ajépa upe organización ohupíva ñande ñande página sitio oficial-pe oĩva. Para ñaipurúnte enlace ha ñambohasa ñande rapichakuéra ikatu hag̃uáicha oike pe sitio oficial-pe ha oñebeneficia hese. Así que péa ha'e pe primer punto. Segundo punto he'i, planes personales para enviar provisiones en casos de emergencia. No hagan planes por su cuenta para enviar provisiones a nuestros hermanos necesitados, como los de Ucrania, a menos que la sucursal lo indique. Aunque se hagan con buena intención, estos envíos podrían causar complicaciones. Si enviamos provisiones sin aprobación, podríamos alterar el trabajo de los hermanos encargados y quizás se multipliquen las actividades y los gastos, e incluso generaría confusión y disgusto a las autoridades del gobierno. En vez de enviar provisiones de socorro, podemos contribuir a la obra mundial. Por ejemplo, donando a través de donatejw.org. Desde luego, no hay objeción en que ayudemos a quienes ya conocemos. Si cuentan con la cantidad considerable de provisiones que sean útiles, en las labores de socorro, comuníquese con la sucursal para obtener dichos materiales. Hebreos capítulo 13, versículo 16 nos asegura que a Jehová le agrada mucho cuanto compartimos lo que tenemos con los demás. Podemos estar seguros de que Él agradece el amor que demostramos a los hermanos de manera organizada en momentos de necesidad. Así que ya sabe, hermanokuéra, mba'éichapa jajepa iporãta organizadamente jajapo ko'ã mba'e, mejor jajapo jajepa donativo ikatu hag̃uáicha ñande organización oipuru hekoitépe ko'ã donativo oipytyvõ hag̃uáicha chupekuéra. Así que bueno, che hermanokuéra, ko'ág̃a si ñamohu'ã jaháo, pero japurahéita peteĩ purahéi pyahu, ajépa. Oje japurahéitava hína pe ñande ñande asamblea regional-pe. Ojetituláva Pe quebranto opapotaite. Así que bueno, japurahéita, ñamokyre'ỹ enterovápe ñapu'ã ha japurahéi pe purahéi pyahu, jarekóma hag̃uáicha en cuenta ñande asamblearã. Upe rire katu jajedirigíta ñembo'épe. Así que ñande hermano Jesús Ordóñez omohu'ãta ñande ñembo'e rupive. Resufrírõ jepe hetaite mba'e, Jehová nembopy'aguapy. Ne nderedudái Jehová ndeajudaha, ha'e ne amígo tee. Epensa reĩha paraísope ha nde py'aguapy. Ha oñondivepa siempre javy'a pe quebranto opa potaite. Oguerúta Jesús py'aguapy yvága ha yvýpe voi. Ha primera vez jaikóta peichaite vy'ápe ha en unidad. Epensa reĩha paraísope ha nde py'aguapy. Ha oñondivepa siempre javy'a pe quebranto opa potaite. Ñembo'e Ñandejára. Jehová bendito, de gloria sin igual, toñemomarangatu nde réra. Y bueno, como hemos estado analizando, Jehová, la creación es maravillosa. Tus obras son maravillosas, como lo cantaron los salmistas, y la hermosura y la belleza que no tiene igual. Y qué pena, Jehová, que se esté arruinando esta obra tan maravillosa por medio de la injusticia, de la maldad, por causa del desafuero que los enemigos tuyos están obrando, como bien lo expresó el salmista también, ¿no? Cuando la maldad crece como la vegetación y todos los caminos son de injusticia, es el día que llegará para que tú obres maravillosamente para quitar de la tierra la injusticia y el mal, Jehová. Así que esta reunión ha sido, Jehová, tan hermosa, tan excelente, nos ha despertado, por decir, el deseo de hacer tu obra bendita, de apreciar lo que tú nos das, que es maravilloso, como el conocimiento, que es para la vida, que es para entender, para no ser personas que andemos corriendo tras el viento, por decir, sin entendimiento como está el mundo, Jehová. Gracias, soberano Dios, por tener compasión de todos nosotros y ayudarnos para enderezar nuestra senda, para corregir lo que está mal y para seguir aprendiendo y aplicándolo para que podamos glorificar y alabar tu nombre tan grandemente como tú lo mereces, que no lo vamos a poder hacer como niñitos que balbuceamos, pero sí queremos con el cariño devolverte en parte tu hermosura y tu cariño y tu aprecio por las cosas buenas, Jehová. Gracias, bendito Dios, por todo. Acá la congregación agradecemos todos juntos y unidos. Y justamente Omoguajén de Herera, Tuillabeba, porque realmente es grande tu nombre y queremos agradecerlo mediante con Ñembo'e, en el nombre mediante Jesucristo rupive. Amén, Jehová.